Nte nene maŋ ke opposition ti. Nene maŋ kartee fanaŋ fayi. N ka wo diyaamoo meŋ bee ke, n ka bula protocole noo bee la. Nene maŋ register pour ka taa ka kartee fayi. Ŋa interest soto jee, m buka kartee fayi. To me, it doesn't make a difference to my life. Bari kabiriŋ wo 94 naata, bari PPP meeta duŋ baake. PPP la mewo ɲiŋ bee ye a kendi fo moo bee bataata saayiŋ, PPP, PPP, PPP. Moo bee lafita kuu kutoo le je la saayiŋ. Fondinkeelu naata coup d'État ke, ntelu bee mu fondinkeelu ti. Wo euphoria, ntelu bee dunta wo kono. Ok. Ka wo coup d'État ɲiŋ ka support. Ka faliŋo keta le. Ŋa musu doo faŋo loŋ nuŋ, niŋ a be nuŋ koridaa kiliŋ, i ka a fo a ye Jaara Faati, PPP n ka bambandiŋ baa. Doolu to niŋ m be funti la n ka a ye ko saayiŋ, alitelu kotota, saayiŋ ntelu dindiŋolu, ntelu le ka sii motolu kooma saayiŋ. Ate m be, you know, 94 coup d'État ɲiŋ m be a support kaŋ. N hakkiloo be a kaŋ, meeting foloo meŋ futandi studio, meeting foloo meŋ kumandi studio. M be dookuwo la Musa Njie and Sons. Niŋ kotomaa meŋ be jee, Alhaji Essa Njie. Kabiriŋ wuraaroo siita n ka a ye ko nte bi taa ɲiŋ meeting-o to ne. Hee, a ko ɲiŋ kana taa. A ko ɲiŋ maŋ koyi. A ko ɲiŋ moolu minnu ye jela jele. A ko Jawara be muru la nuŋ. A ko n kana taa. N ka a ye ko Jawara taata le, a kuwolu banta le. A te naa la. Ka a fo ɲaa wo ɲaa n ka a ye m bi taa la. M bi jee. I taata stadium to. N taata stadium to, m bi jee. Ka taa ka soldaroolu support. Soldaroolu la diyaamoolu, wolu keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a keta n na motivation ti. Ka a ko Gambia be change na le. Because saayiŋ m bi naa meŋ soto la, wo le ɲiŋ ti ko, party kutoolu be soto la, fresh politicians, very, very fair and transparent election, wo le m bi naa soto la ŋa president kutoo soto, bankoo ye continue. Civilian government. So new expectation le be siiriŋ. Okay. Soldaroolu fanaŋ na diyaamoo mu wo le ti. So to us, this will be a revolution pour Gambia la kuwo ye change. Yes. So wo le ye n miirandi wo ɲaa nuŋ, m be soldaroo ɲiŋ nooma. Ŋa luŋ doo Yaya Jammeh i taamata, m maŋ a loŋ fo i taata Canada le fo i taata daameŋ. I la flight ɲiŋ fail-ta, time-o ɲiŋ change-ta two, three times. Still, ntelu be siiriŋ pour ka ntelu laa la fo niŋ ŋa Jammeh welcome. Niŋ a futata aniŋ Edward ɲiŋ bee taata ɲoo la Sino. Wo luŋ hakkiloo be a kaŋ Independence Drive jaŋ. Jammeh be futa la jaŋ waatoo meŋ, it's almost around 4 o'clock. Suutoo. Suutoo. Bari hani wo we were in the street pour ka a bendu. So you revolutionary minded person. Minded person. A ka mitinoo ke jee, samaa be ke kaŋ. N ka taa suwo kono, n ka n wuraŋ, n ka sotoo duŋ, n ka gensoo duŋ, n ka ɲambala stick duŋ, n ka naa maabee mitiŋo to, samaa koto. Soldaroo wo soldaroo be jee, a bee la nataaloo be n bulu le. N ka revolution ɲiŋ support fo moolu bee ye n suutee jee. Basiru Barrow la nataaloo, newspaper ye meŋ ke nataaloo ɲiŋ to, i taata a kambandi le bulu. Because moolu ye ɲininkaa, i maŋ a nataaloo soto. Moo doo ko i ye ko, ŋa moo loŋ, niŋ ali ye wo ɲininkaa, nataal wo nataal, soldaroo wo soldaroo bi jaŋ, meŋ be ɲiŋ kuwo kono, a be nataaloo soto. I ye n contact, i naata m be Perseverance, i naata ŋa nataaloolu bondi. I ye nataaloo taa nte le bulu ka a ke newspaper ɲiŋ to. Wow. Nde. Nte ka kuwo meŋ to, n ka feŋ je le de. Moolu bee ye n suutee. I ye n suutee fo i la 95, first year celebration, one year. N wo suuteeroo kono, invitation naati. Ka n invite. July 22nd. July 22nd, ka n invite ka naa State House. N naata State House jaŋ. Jaŋ? Jaŋ kaŋ. Kooma jaŋ. N na State House building-o ɲiŋ. Building-o ɲiŋ kooma. Bahama meŋ be jee, i ye a organize wo le to. Kabiriŋ i be a organize la, i ye moolu bee invite, ntelu bee naata. Nte niŋ moo doolu naata, n te wo too fo la. M bi jee, kooma bundaa Yaya Jammeh funtita wo le la. Then i ye fuluutoo fee, a niŋ a la moolu bee ye jiite naŋ, Ibu Jallow ɲolu, ka taa a la wo tiimoo moolu. Bari ŋa a loŋ, ŋa a miira Sana wo travel-ta le wo to. I don't know. But wo ma, ate maŋ tara nuŋ jee. Jammeh jiita naŋ, moolu ye raŋo form teŋ. Round teŋ. Niŋ a futata moo wo moo la, i si ɲininkaa i ye too duŋ, i ko a ye nte le mu kaari ti, a ko i ye ko President Jammeh. Ali si ali buloo dii ɲoo la. A futata a ye buloo dii fanaŋ. Fo a futata n ma. Mawdo Touré, wo le mu chief of protocol ti. A ko n ɲe, what is your name? N ko a ye ko Adama Barrow. Adama Barrow, President Jammeh. N niŋ a ye buloo dii ɲoo la kirip. But to my surprise, i ka a miira ko electric loŋ, shock muluŋ. Ŋa shock soto, n na reaction keta meŋ ti, this is not the real president. N na system balanta. I don't know why. A tambita n na. A taata fo a ye round-oo baŋ. Soldaroolu ka naa, i ka a salute. I ka naa fo i ye loo a daa la, i ye a salute. Wo luŋ jaŋ, jaŋ be garawriŋ baake wo luŋ. Ŋa a je wo le to, soldaroolu bee naata loo. A ko, you all know what was happening here last year by this time. Today is 1 year. Celebrate, drink, eat, and do anything what you like. Billahi wallahi. A ye wo le fo jee. A ye wo le fo jee. Ɲiŋ Demba Njie. Wo tuma ate loŋ commander ti. Yes, soldaroolu ka a sika, i ka a fayi santo, i ka a cansu. Ate Jammeh, i ka naa i ka a salute on his face, a ka i punishment o dii la, i ka i laa bankoo to, a ka i punish, ka a fo i ye squat, i ye ko, wo luŋ. Press up niŋ wo ɲoolu. Julbrew factory, i ka a miira be jaŋ ne wo luŋ. Kidoo be police, soldaroo bulu, doloo be a buloo kono a banke. Wo gathering faŋo ko kidoo jolonta doo bulu jee. I'm telling you. Hee, wo luŋ jaŋ, jaŋ be garawriŋ baake le. Tana ti jee. Tana ti jee. Interesting. After nak, nte maŋ naa comfortable kotenke. N niŋ meŋ naata, ŋa a fo a ye, n ko a ye ko ɲiŋ ye i buloo dii n na le de, n ko a ye ko bari ŋa feŋ ne feel. A munta ko ŋa a reject muluŋ ke le. Ko n maŋ believe ka a fo ɲiŋ ne mu president ti. Something came to me to say no. Something was not normal. Something was not normal. It's wrong. N ko a ye ko ŋa sayi. Niŋ wo maarii sayita, n taata n na suwo kono, n taata jee n siimanta, ŋa kuwolu bee ke, a taata. Kabiriŋ n keta president ti, a maarii be Angleterre, n niŋ a diyaamuta waatoo meŋ, a ko n ɲe ko i hakiloo be a kaŋ kabiriŋ n naata 95. A ko n ɲe ko wo luŋ ne ti niŋ Yaya Jammeh power exchange. Mansa kee foloo buka tara noo dulaa kiliŋ. Interesting. Very interesting.